Amayi Jessica Bwira koma inuyo muli bwino Amayi Kabwira mutu mwanumo ndale za ugalu za unyani zimeta khati kumakuyankhulani pano pa media muli chete osafuna kusiya anyamata amene ajamapita kukakhapa anthu osalakwa ma civil servant mu democracy ndi ufulu wawo kupanga demonstrate kunena kuti no katundu wakwera kwambiri ndalama imene mutionjezera ndi ochepa anyamata amene ajamapita kukakhapa anthu amene aja osayamba lelo muzika tuka kumaona ndi zimene zikuchitika zisizoona ndi bwino tizingopanga ndale zile kumane pa ballot zokhapa na zotani zisizo mutu anogwira ntchito amayi inuyo you are a disgraced womanhood. Can you keep quiet for once? Inu anyamata amene wamapita kujeni ku nyumba yachite yotetezedwa ku parliament kumaka phanya maujeni kumaka kwesa madela ali pa footage ino amayi inu ndi chani koma ukuchisiro wakugwirani bwanji inu ya Amayi Jessica Bwira mphamvu zoyankhulira muzitenga kuti basi kuwatola amalawi uchisiro muyankhula ni ndani mukati network tuza network ati amene mutauzewo to all the networks out there. These are the people that have been abusing people 24/7 365. No respect to humanity. They even deserve to be in jail. These people, they could not even explain how the Chikangawa plane crashed. These are the very same people we are talking about. They will hold this civil servant not to go and demonstrate. Yet they took the government as Toast Alliance because of demonstration going to the streets. What are you talking about, Amayi Jessica Bwira? Muzichita manyazi nthawi zina zake. You understand? You should live by history. Tayanga nani back 5 years zimene mwachita nkhaza zimene mwachita Malawi. You should close your mouth. Come on now. Come on. Kanasa musako kujidilongwe kwa akasiye kuchichiri uko. Akasiye kuchichiri. Osati kulilongweso nkhonde mwawo. Ati aonapo ife anthu akumangidwa ku blanta ya kupita kuwapitisa ku area sete uko. Osatenga kukasiya kuchichiri bwanji. Tuone ngati azisamalika ko kuchichiri. Area sete amaipitengedwa kumeneko. Kumangidwa munthu kunzuzu. Amunthali aja anthu ambirimbiri kumangidwa kunzuzu kupita nawo ku area sete kulilongo. Zimachitika zimenezi. Kumangidwa ku blanta ya kupitidwa kulilongo. Osapanga zomwezo bwanji. Akaluwa kamlepo kaluwa anamanga kuti bali. Zinthu ngati zimenezi chomasira kongo kwawo nkhonde mwawo momo ndija iya zinezi kuninyasa zimenezi umulungu kwambiri a DPP musipaja mapanga za umulungu kwasema amasivo servant mitu kuja akasema mitu paja za mtundu jani zimenezi akangolubwa kumbowe kuja iwe chakwera anthu aja agwidwa choayeyekera ndija siza kumaula soya ikuchichiri akasiye kuchichiri uko olo kuzomba maximum palimande kai tachibwana basi nkona maonelerawa mulungu too much akanangwa auza kuti zalowa pa 15 December la milandu yose kuisanjikiza pamozi kuti azalowa pa 15 December pa 15 December la pajakuziwa kuti apapa Christmas yayandikira anthu ali ku holiday izalumpha milandu ija ikafika January akhemaza akanakamazi munthu kumayerekedwa wochili pankono omangidwa amenewa omangidwa amenewa omangidwa mpaka na wochi pankono za mtundu chani zimene kamuimbira ni tisalewo pompano timumve kuti ati chani tandipaseni namba laje apapa Suleiman Isabu yankhaso yayi la papa tandipaseni aji salewo ife imvungire ife jisale timuzi akwasasatiza chifukwa chani iya tisale uja amunyekherisa kumanga kumpakana kwakhala kundende 3 months 4 months wanyekherisa mpinga njiraja chane apa awasasatiza kutani apo apapa ajina Jessica Bwira ajina baba Malondera ajina kunkuya achina Chimwendo Banda akumapasa ndalama ena ndiena wanyamata ena kuti zigulani zokuja na monka apasa anthu akuja KFC anthu akumaja za kuchipiku anthu kumaja zokuja zonona zona tumize kutali kwati wo achakaza wasamapa chifukwa akaza akumapasidwa zindalama kumagula zokuja zabwino kumapita kumene atumize kutali akasiye kuzomba ukolera asamuse aboni kati ndo akazungulira nawo aja iwawa atani oti azayeyeka nkhonde
Akupita nawo kunzuzu azikayimbiridwa kunzuzuko. Iya nawo khaya ndi fuelo yemweyo akamononga chakwera ulamononge bola ife mtima athu ikhale pasi. Ikhale pasi. Iya. Ine akunditulapula moto. Akundilapulamo osakhala masewera amenewo. Ngati fuelo ali batuze tisonkhe ife tisonkhe akugulire magalimoto fuelo asamuse. Asamuse akasiyoko. Osati kumayimbira milandu nkhonde alowaso mawa chani. Ayisinthe milandu azalowe pa 15 December. Akuziwa kuti anthu ali ku holiday akatero izafike paka ku January. Iya. Zikuninyasa moto ine. Ndipo iye ikabwirayi. Pamene akuyalukira iye pamenepo. Chifukwa iyeyo anthu sakumanga MCP pia. Anthu sakumanga MCP. Anthu akumanga zigawenga. Zimene zimakhapa anthu, zimene zimathyola kaya manyumba anthu, kazimene zimapha anthu, ndi zimene DPP akuzimanga. Tisati swa DPP ayi. Koma tiziti apolisi ndi zimene akuzimanga. Ngeye ikabwira ngati akubwera kuzayikira kumbuyo, ayikira bwanji kumbuyo zigawenga. Pamene akuziwa kuti anthu akhapidwa usaye MCP. Chifukwa nthawi jamani akuti MCP sikupanga wachani, sikupanga za upandu. Akungwa ina mizira. Chipani cha MCP ndi cha mtendere. Chimakonda mtendere. Anthu amene onda DPP amene akumapanga nawo okhaokha. Lero iye akupita kayikira kumbuyo ngati ndani. Azifunsa bwino pamenepo kabwira. Akuzigwirisa. Sono zake zimenezo. Boni Kalindo. Amagwira kuujeni uko. Kuchoro. Kupita nao kudwangwa. Kuchoka nao kuchoro huko mpaka kwafikisa kudwango nde anthu awagwira mulilongo momo kwasiya mulilongo momo nchitu nchibwana ichi atenge ni anthuwo mukamangire ku Blantyre anthu amene wazi kwanjewo mukamangire ku Blantyre osati kulilongo konko ayi. Na feso nthawi ija zimatipweteka zimatiwawa ati alagali moto ku nyumba ya malamulo komanso yovulaza anthu ena ogwira ntchito mboma amene ankachita zionetsero mu mzindawo. Mmodzi mwa anthu amene anakamvera nawo mlandu a Jessica Bwira wati kumangidwa kwa anthuwa ndi kugwiritsa ntchito mphamvu molakwika ndipo iwo akamang'ala kwa mabungwe omenyera ufulu wa anthu za nkhaniyi. Akabwira anayankhula motere ndi mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Munyengo zoterezi sikuti tingochera munomo ife tikati kupanga tikudziwitsa mabungwe ose inetu pa last time pa treason munaona pano kunafika mpaka human rights defenders anali pano adziko osati HRDC yathu yokha ya nde ife tigwira ntchito tidziwitsa ma networks ose kuti adziwe kuti zili kuno ndi izi tikumakhalira kumangana kumenyana nkhani zake za ndale malo mongoti ikatafa uthengawo upite kwa mabwana akulu ku DPP chonde musaiwalane munali ku opposition mwavutika ndipo malankhaza mwaenda limodzi m'mavuto alipo ena kuma constituency wawo sizidayendere ndimafuna ndikupempheni chonde mabwana ku DPP musaiwalane mwaphula njwera za moto limodzi mwavutika limodzi chonde mukumbukirane wina ndi nzake mukumbukirane chonde ena agwira ntchito mozipereka ndipo aononga chuma chawo aononga chuma chawo koma mwina chifukwa cha nkhondo imene nali kudera kwawo sadapambane ndimafuna ndikupempheni musatengeke ndi anthu oyendayenda musatengeke ndi anthu osakhazikika uthenga ndikukupemphani akuluakulu aku DPP amene mwakumana ndi ziphinjo zochuluka pa mavuto mudali limodzi muziphinjo munali limodzi panonso zinthu zayenda mukumbukirane ndithu ndikuyankhula pano ena ma business awo adatha ndikuyankhula pano ena ntchito zidatha
ena ndikuyankhula pano ali mavuto osiyanasiyana, ali ndi mabala osiyanasiyana. Musatengeke, musayiwalani, musatengeke ndi anthu amene othamangira pamene zinthu zili bwino. Mukumbukirane ndithu, ndikukupemphani kuti chonde mukumbukirane mawu awa ndikuyankhula ni mawu akulu. Musayiwalane. Njoka mwakumbira limodzi. Pamene yakwana nthawi yogwira mbewa, chonde musatayane. Chonde ndikukupemphani, nthawi yokumba njoka mmakodolana, mumayendera limodzi, nkhondo mwamenyera limodzi, nkhondo munali mumodzi. United ku DPP inaliko. Pa nthawi inonso ndimafuna ndikupempheni, chonde mabwana ku DPP, mumve chilangizo changa, mukumbukirane. Mai Jesse Kabwira anati ku opposition ndi kumanda. DPP munali kumanda, koma muli kumanda konko mumakumbukirana, mwagwira ntchito usiku ndi usana. Ndikukupemphani chonde, amene sakuyenderani musataye anzanu amene sizidawayendere. Chonde mukumbukirane. Ndine mtumiki wanu mwa Ambuye, Bishop W Kachenje. Phone number yanga ndi omweja 088 12 38 63 9. Amene mukufuna ya WhatsApp ndi 099 5252 356. Shalom.